Ifi tulelanda pano te mitontonkanishe ya mulabasa wa ZNBC nakalya iyoo, lelo kuti kwaba abengafwaya ukufyumfwako, e calenga. Na kabili twalibaletele balailondolola amashina abaitunga ukuti ati ni ba Yesu Kristu kulya ku Kitwe. Mwaiseni mukwai. Eya mukwai. Amashina yensu bwino bwino nimwe bani mukwai? Amashina yandi ayo nalembesha na pa regi pali Bupete Chibwe Chishimba. Ishina lya Bupete caba mukweba ati Peacemaker, kalenga wa cibote, Chibwe, libwe lya mwalala ilyaikata isonde, then Chishimba nayo muti uwacila pa miti shonse isha kupolelako. Nga imwe pa kuitunga bu Yesu Kristu catulile pi? Ica pa kubala, umuntu onse taitunga fye ishina, lifuma ku bafyashi. Ulefyalwa fye bakupeela ishina, elo no mukukula nawe waishiba walayumfwa no kuti e shina lyandi. Kanshi ili shina lya Yesu ilya bukalubula lyafuma kuli Lesa umwine, Jehova. Ni nshita ya ciminshiminshi, Yesu twaishiba ati balimupoopele, alifwa kale. Ninshi aisa muli imwe? Ee, umupashi ulya wine uwabombele muli Yesu Kristu uwali e Lesa wine, ico alelandila ati Tata aba muli ine na ine muli ena. Kanshi uyo wine Tata e waisa muli ine, ne ci naisa mu kulekelesha kwisa ukupingula isonde lyonse no kuposha. Abantu balolela ukuti ati akesa ngo mupupu mu kwisapingula icalo. Nomba imwe mwaisa shani kabili mwafyalwa mu muntu munenu? Ifwe tulolela akese fye ifyo batweba. Cishinka, pa mulandu no kwisa na Yesu Kristu wine aishile fye ngo muntu afyalwa. Kanshi na ine filya batila like father like son, na ine mishili pa calo naishile nafyalwa fye ngo muntunse. Lelo lilya nakulo nomba imilimo ya bu kalubula yatendeka. Tulondoleleniko ifyo Lesa amoneka, pantu imwe mwaikala na Lesa kulya ku mulu pa kufyalwa. Lesa amoneka shani? Ica pa kubala, Lesa uwitwa Jehova amoneka umwaume. Fino fine fyo ndemoneka. Lelo pa fipuna fya bulesa fili 5 fyatantama. Pali ifyo ifipuna 5 pali abanakashi babili na fwe baume batatu. Abaume pali ine, pali na Yesu Kristu, pali na Abrahamu. Elo pa banakashi pali bamayo abafyele ine, pali na baina bafyele Yesu Kristu ulya batanike pa musalaba. Baina bafyele Yesu Kristu ni ba Mary Trust, eh, then bamayo bafyele ine babemba balebeta ati Maria Mubanga Mulenga. Shina lya Maria caba mukweba ati Machushi, Mulenga caba mukweba ati uwalenga ifintu ukubako, Mubanga caba mukweba ati uwakosa ukucila pali bonse abakosa. Mwalanda mwalumbula Yesu na umbi, mwaba babili. Ee, apa pali umwana na bafyashi. E kutila pali junior na senior. Ine eli naisa inebo umufyashi senior pantu naishile ubupingushi. Imwe nimwe bakalamba pali uya Yesu umwine. Ee, ndi mufyashi mukwipifya. Nimwe mwamufyele. E, filya batila wimona bamba panuma ine nafyale mbeka. Finshi mwaisa mukucita pano isonde? Ili naisa nala making sure kuti ama political governments yonse aba pano pe sonde ndeonaula pantu naisa no bufumu bwa ku mulu bo bashitintanina. Cilepilibula ukweba ati cila calo nkalasonta ne mwine ama kings bashamfumu mpaka isonde nkakwanishe pa kwamba paradise. Elo cimbi naco icikankala cakuti eli naisa amalwele yonse aba pe sonde. Ne ukaposha nine ukupitila kwi shiwi lyandi, nge fyo nabomfele ishiwi pa kupanga icalo, efyo nkabomfya ne shiwi pa kuposha amalwele, futi ishiwi limo line elyo nkabomfya pa kwamba ukuteka. Mulabelenga icipingo? Icipingo nshakwata, lelo elyo nailemona ku bakwatako, nasanga ukweba ati fyonse ifyo nkumfwana na Lesa kanshi ninshi fyalitantamikwa fyonse na mu Bible. Mulalanda nao? Ee, face to face. Caambile shani pa kulanda na Lesa? Kwena kale sana cabalile kuli bamama bafyele ine baleumfwana na Lesa. Baliitulile ukubombela Lesa tabalekabila no kuupwa. Na caenti ne mwana nafyalwa bamayo baleti umwana mfyele te mwana yawe yawe ni mfumu ya shamfumu wa kulubula isonde balebamona ati bushilu. Nomba ilyo caishile ifikila nakwatako 7 years ku bancitile adopt abalensunga ku Kasama ba Fidelis Chanda. Ko nambile grade 1 nolo natampile ukwita Lesa nomba ekile pa calo neka muntu nomba ninshi ndi umwaice. Elyo naleita Lesa pali 7 years inshita shonse kanshi naleikala uwakutumana na bamama balenje bati we mwana wandi ulebelesha ukutumana ule ukalanda na Lesa. Kwati bufi filya balenkoselesha ulebelesha kwikala tondolo ukalanda na Lesa. Cine cine uyo caishilefika 1999 Lesa aikile ukufuma ku mulu. Mwamumona. Aisa aishile mu musango wa mfula ibyata flash fye kufikilila mubili neo neo ulemupokelela napya no kupya kwati ni ulyo muntu. O baleoca mu furnace. Elyo natila, Ninkwishiba ati niwebo Lesa, njebafye fyonse ufyo ulefwaya nkucitile pa calo, nalakubombela. Nangu ukantume ku mulilo, ine nkapita. Nangu ukantume umwayafye shani, nshakafilwe ukubombela. Naituula, ndekabila ukubombela fyonse. Elyo andaile, Tukufuma lelo, waba cibusa wandi. Amaka ya bulesa yonse yakaba pali ine. Wikatina akantu nangu kamo, nangu fye ni mfuti, nangu fye ciya musango shani, tapali icikakonaula. Cilepilibula ukweba ati ine e iwe. Ishiwi ukalalanda ku calo e likapususha icalo conse. E shiwi ukalalanda e likaposha no mulwele onse. Ishiwi olyo ukalanda e maka eyo nabomfishe na mu kupanga icalo. Kwali umwaka mwaishile kuno ilyo twamibikile pa fitunshi-tunshi, icaumfwika ati balimipumine abantu kuti muleitunga ati ni Yesu kulya ku Kitwe, ati bayamifisa na kulya ku Luanshya eko mwabutukile. Ca cine? Pa mulandu no kupumwa, elyo nafumine kuno papitile fye umulungu umo. Nalesubila ukupokelelwa bwino kuli bashimapepo ngo muntu umukalamba uwafuma ku mulu, pantu batila umuntu uwafuma ku mulu mukalamba ukucila pali bonse. Lelo ukupokelelwa kwandi papitile fye umulungu umo, mabwe ne fimuti ne fikopa. Eco balefwaya kutila bepaye, pakuti na ine nkesebuka filya fyabukile Yesu Kristu panuma ya nshiku shitatu. Nomba ico tacasobelwa muli Baibo, tapaba calembwa ati nabo bakepa akesebuka iyo. Kanshi balifilwa ukunkwanisha, kwali amabwe ayakuti nalekubila fye ndecita fye fyalepita. Na ne mwine umbi aishilebula cikopa ati ongume pakati ka mutwe, apandule umutwe, naishilecita ifi. Cikopa caumine umu, namwene kwati kalumba nteleko, caputuka, nati kanshi filya walenje bawe Lesa wandi, takuli ico ningatina pa calo. Campela ne nsansa ati kokuputula icikopa.